Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ақалақь аҩныҵҟа иҟоу абаҟақәа рыхәҭак, зехьынџьара урҭ рҭагылазаашьа еиԥшым, џьара-џьара абаҟақәа ирыду ахаҳәқәа рыҵҵра иаҿуп, даҽаџьара аҩрақәа рныҵуеит. Надежда Курченко лыхьӡ ҩнылоу абаҟа акәзар, шықәсык аԥхьа амш цәгьақәа раан иақәҳаз аҵла ахәҭак ԥнаҽит, иахьазы абаҟа аҭыԥ ҭацәуп, иқәгылам, аиҭашьақәыргыларахь иҟоуп. Иааидкыланы ақалақь аҩныҵҟа иҟоу абаҟақәа рхыԥхьаӡара макьаназы ишьақәыргылам. Аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоуп абаҟақәа рзы акомиссиа. Азҵаара хадас ицәыраҳгар ҳҭахуп ҩаԥхьа ҳаиԥылараҿы иҟоу абаҟақәа ҳақалақьқәа рҿы ҿыц иҟарҵаз ҳсахьаҭыхҩцәа, ҳаскульпторцәа иаԥырҵаз абаҟақәа рхылаԥшра. Аха ҳәарада, ари хазы усбарҭак иадзароуп. Избанзар, иаҳҳәап, аҵиааи апаркқәеи ирхылаԥшуа аспециалист ари абаҟа ахылаԥшра илшаӡом. Адепартамент еиҿнакааз апрограмма абарҭ Аԥсны иҟоу абаҟақәа рсиақәа зегьы еизганы иахьаныло, убра хазы, нас, пунктны иҟоуп аскульптура, аформа маҷ ҳәа ззырҳәо, апластика, амемориалтә ӷәқәа, убырҭ зегьы ахьаныло. Убри асиа анроулагьоуп аусбарҭақәа ианрылшо абаҟақәа рхылаԥшра. Акультура министр Ельвира Арсалиа илҳәоит абаҟақәа рхылаԥшразы иҷыдоу аусбарҭа шыҟам, уи адагьы урҭ ррыцқьареи реиҭашьақәыргылареи рзы аҳәынҭқарратә биуџьет аҿы аԥара шарбам. Абаҟақәа еиҳаракгьы иахьықәгылоу ауаа рыԥсы ахьыршьо апаркқәа рҿоуп. Дара еиуеиԥшым ахаҳәқәа ирылхуп, урҭ ррыцқьара ахатәы знеишьақәа амоуп ҳәа азгәалҭеит аминистр. Абаҟа иара иҟанаҵы еснагь уахылаԥшроуп, иҟоуп амармалташь иалху, аиха иалху, ахаҳә иалху, уи зегьы ахатәы ҷыдара амоуп. Ари аус ҩ-хәҭак рыла ишозар ҟалап. Раԥхьатәи уи арыцқьара, ахылаԥшра, аҩбатәи ареставрациа ҳәа, уи ареставрациа даҽа дҵаны иҟазароуп. Иаҳҳәап, уи ҟазҵаз аскульптура иавтору асахьаҭыхҩы илшоит, нас, 5-10 шықәса рышьҭахь ари, нас, иара аԥсабара ахатәы ус ҟанаҵоит, убри аҟнытә ареставрациатә усумҭақәа уи идҵазар ҟалоит. Убри аҟнытә есышықәса, нас, иааиуа абиуџьет иара аҭагылазаашьала иалаҵатәуп. 2011 шықәса рзы амшын аԥшаҳәаҿы иқәыргылан харада хара зыдҵаны арепрессиа иақәыршәаз ргәалашәаразы абаҟа. Октиабр 30 рзы арахь иааиуеит иҭахаз рҭынхацәа, аха сентиабр мзазы зхаҭара шьақәыргылам џьоукы абаҟа ианыз аҩыра амхны иргеит. Уаанӡатәи абас акәын ишыҟаз, иара ҳԥылеит асоциалтә ҳақәа рҿы. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Елена Атиопина илҳәоит, ақалақь аҩныҵҟа иҟоу абаҟақәа зегьы дара рнапаҵаҟа ишыҟам, ныҳәақәак анааигәахо ррыцқьара ҳалагоит, иара уигьы ишахәҭоу иаҳзыҟаҵом, избанзар урҭ злыху ахаҳәқәа еиԥшны ррыцқьара ҟалаӡом, лҳәоит Атиопина. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.